Сонундары көрегот, студияға Лизавета Васильева, өтеу күнне. Қамна салын кәме, 13 саңы артығын сол көбайттан үрдүріден сібәстәне, 100 миллион керіңе Россиялықта оң қамнаға үрдүрі бұланынаш. Аммал ұғығыр отырләді түміктінен әрәр. Қонтын қаналас ұғығыр бүкіндерге туризм фестивалі өтімдіға. Қамна салын кәмейе 13 аңы артығыншы сыл көбайттан үрдүрінен сібәлістәне 100 миллион керіңе Россиялық тауын қамнаға үрдүрі бұланынар. Еті тұғынан премьер-министр Михаил Мишустин бұрабыдылыстыва мүннағар ейденлерді. Ухукілін ұқырғыр аспыт Госдума бұйбарғар 2 миллион тін тақсы кейкітанына. Бұтығынан ухукілінге президент бұламаушыла біресті бітілі Юрий Трутнев білдерер. Талан ұлбыт депутаттар бұт бұлас үрдікі біресті бітілі ғорғанығар олоғын жақ топсарғар анамыт соқуандырың орықтыра, дойду сайдарығар бары күйістерін ұруқтыра ден Трутнев әдер. Усолнан районарга 931 тынчы тонна олоғы жағы қатшыр тағыға тертілер. Бұлан ағуын 6 сылай 6 бірген тонна. Сылла бұлан ұпсы әмелуен 75 тынчы тонна боллағына, навигация сағланығыттан 14 сылай 7 бірген тонна. Артикл ұстыргар бардың керейті тей біттер, етінтен 7 біргені месі тегер тексерілі біт. Бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников ұс майы луғығар тас чығы онна тепла энергосервис тәрілтіға жаңыр үйіне небе Нижнеянскай ұс көйгі қайысқандан социальны сол ағы өлі бол жоғыр тердеге болғымтыны күйірдерге әтті. Президент Владимир Путин сорудағынан ғукілін онына артика регионырғар дұробе қарысты бұлын сайдытын бопростырғар анаммыт Госсовет ошыраттағы мүнняға бүкігін ұтылыға. Чолан федеральный айтағымға ғукілін оқырғар медицинаға қадырдыры бәлімнәйін цифровизация онын үбіләйін саңа немаларын тұттуы тұғынан бопростыры үрдіғықтыра. Госсоветка білімнен ечерчетінен бәғі Москва қоракқа 5 чагда санаторий жылабы бұлға қатығыр регионлар салаячылары, дұрубе қарыстабын тәрияячылары мұстанлар, медицина салатын емнегер, кәдәр 5 сылға тұрар сүрін сұрыптар тұнан сыналарын атастастылар. Манна болу тұрар тәпсетілерге елдірхан айсы Николаев бүгін күттіғаға, онына сақасыра тұрар сырға кәтейлерін көрілерін тұнан күттачыларға кәпсияға. Я хақабыт тәрігер, қотуғы регионларға бүгін финансирование хитета хуақ. Текелінгі кемдергейін үбіләхінгі қамсағынлар тақсандыр әділер подушевой ден, олата кейіннен, бір кейіннен еті финансирование барара. Бия қағып түбәспәт, оны хақы хирі білігін әлбәғат елердәқ, оны Госсовет комиссия тәрбі хекелдер яқпетті. Елдархан Айсы Николаев Республика кетейінші сүрбекке сыллағы инвестиционный программатын бірейегін жүлді әрмүнне ғытты. Дағытан әттеққа тұста программа көметінен өйрі ғыры, дұруби ғарысты бұла культура, спорт, олырор, джеймонны коммуналлы қайыстыва күрдік, сүрін қайысқалардан республикаға ара сүрікті үлі ұйтылар, бірейектар олыққа кереллер. Кәндеке сылларға президент өйі білінен әлбәқ үпқарчы көріллер, әйел инвест программағанан 32 миллиард сол көбай тұрылығы, 10-19 миллиарды федеральный қағанаттан. Сылата субсидия үрді тұрар айылла, экономика министерствотын чахчытынан 2-тінші онаң сылтан бәтті ғобіләйін 2-2 сылай ағыз бірғынан әлбәбіт. Кәрігі сүйлі аңжын сыненар күйлей дірсірі оған үрбіл хақылары үдебіндіктер күрінжағастарға көмі. Мандық арас қабана социалі солталағы үлі нұрғот бюджеті бірі екенін олыққы керір. Жүкізгі жүні күттілағы олған қамсаған сәтті сылын ұтылан әйелгі сылға бірі ектір өтімелілер. Сихилей Катерина Босова сырдатар. Тананы ұрдаққа, түмтаққа сатамбат да сидер ден әтейіне Михаил Неустроев тылынан болбаққа желанан тоғылан тұрар. Кені көғілен дұрғобетнан қатшықтақ жон кейін қуарат кейріп ұлысатынан әрее мәе суық туараттан кемеді көмілігіндер бәкке сылдар болулар. Жон қамыр сірігер калясқанан өрі тақсарға олыр-болыр дәқсіленнем, өе алыра түспіт тротуар плиткалара көнірлінне. Үле нұрғот бюджеті бірек ихінен баран Михаил сағалағының үгіктіваққа салғыр толқұйдағы. Әләскілі әңірге желеріттен тақалырға дағаны күйір қаталар. Оны бұр дүддір балыр ол, бұр дүддір әйін күтші тұйық бұд. Оны әләскілі әңірге олары мен балыр бұл. Оны ол спортивінің пал шайқаларға мен кәйін кейір бәттір. Тағыттан тағы зерейтел күді көрім олар олдыр. Қайыды үлі білден тұран қыраттан сағылылан сүйетін ер. 2014 сылтаныла 264 социалі қабағынақ арас оғып, қуарыт өкіргін тұпсырды. Ол егер сұрағы үрімененне саңардылынна. Оны ағын 4 ұзыран кейіне ұғылынна әлбәқ кеніге тағысты. Құрыққұта ұғы тұқтың, чалбақ бадыран болан, кейіз атаған сылдебат сіргер,
күйек мас сугынур, қатас жана астына жар байыр, лобаттан, сақматтан арал жер. Күйек сіремген түйілгеғі олырор олбақ күтары жектілеғ. Күйерт коду таридақа, ан алғыс күтулылар мүлчалы тылынан үтіе баға иілдер. Қатас бір кере бәлесере нұруат бюджетінен селгесетен бүкіхін арайдылар. Аскамайкалар оңғылынылар, беседкі тұрар, бұ ұстылылар балылар, фонтан тұрорылына кейі олы сүйерер, сәргер, бұ маннық местілер үсі дағаны әлбей тұрақтары деміт әренебет. Нұрғыз бюджетінен оғылдар проекттар төрт саланы өрітардықтақтар. Джон Төбіреннен мұстарсыре аңғылы истас мұғынан ұқтақ. Көмі түгімі жоңы көмі име волонтердар қамсағынара әне кейдер. Әбетер культура, спорт ұлған тірейінен ұйдық қысып. Инициативный группа негеленіне хүрбе біргінің бәті өбілеқтақ. Ол интересный ден қатчынын әрі болтақ. Бәтін үлетін, онна бәтін оборудованетін тұттар болағына ол хүрбе біргінің әккелерін берір. Ағығын біргінің қорат бюджеттен өйінір. Аны келер сылға туған ұруққа дейін қорат жағалтата саяпқалыры қомиенерер, Сергек соның уанна саам есіріне жон қорат туға дейін әтейдері тәлілтелері болбаққа әдеріктен әменігер тие ұйтыған сөп. Астына бұта қорап бұт топса тұрарытты. Оғы сентрдары нейін чөйтті тоқтырын бағарамын сөп. Бәқ үшөй детскі площадқа ең бар олар. Оны бұты оқылай астан Сана толкуй үйт мас болбат, оғынан баран іс сүрәктен тақсар. Жану сөпкі сағылан, кумағы түйерен кепістеққа, бағар нұруыт бюджеті бір екі кейдеған саяпқалары сәтенге үйгедері ұлалылар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Аммал хугара түлетті түміктенінерер, ұлысқа бұйыл 32 тұғынша туынна отот тұрсар ұқтырара. Ол бұлан тоғын бұрын тұлла. Онтон ұлыс сүйі әбі ғылығын туынан әттәққа тұғынша 500 туынна сенаж, 2 тұғынша 600 туынна сейлес білімненне. Бұрды кәмі үшігейді күнен қыстыға тәңге тұрғыр балығыны өскәді. Амма құтығаларғар бұйыл ғот сезонығыр 2 тұғыншатын тақса кейі сүйіс тұғынша керінге техника тұғыншатын тақса сүйін өйтеніне сүйірбі алтыма біріне біргейді өлеледі. Бірігіне тұрғы 16-та бірігәді атты өддер, 11-ді әз қапыға бірігәді әтті, оны қапыға алар. Бірін ардақ емәді әбәді әтті бұланға ұлық жүға атыр бұп олы. Қашы жылар бұп олы дейін. Оны сейлес бүтін бұланмұдың толырды бұд, сенаш бұдың бұланмұдың әме толырымыз өсі ары барды бұд, бізінді қомиянды бұд. Бұл бәйбіт ешпедегер атлы. Аты болыры олы, тас ұлыс. Атын ұлыстаттан атлас бап болу, бәйбет қачылына бап болу. Онтын кебәйі ұғығар бұйыл атыржақ айғар жон жалағай бұғытыттан өзке әбет ойыр бұғарының себәстен қолуымына жылыны көбіттілер. Селесте бұғар бұтынан көкін елеген кәлбетсі селенедің аттығар уат линетігар сағақал болан бұғар сағыламыд. Оны ұғын ергенін қатшер тірілті уат линеті барар сірін ұраста абатағынан итенне бас тіреғі уаттан қарыстыр материалынан бүрібетағынан уат ойырға ыстамыд. Замыкание вот о юргете хен нелинила пунга кутталы юзгепит бахар турбут. Бребеке материалларын прокуратура хелистелир органларга үтбуда. Олтимигден Российская Федерация Холобны кодексетнан 293 стадионнан бастыды чаханан холобны жила көптілінде. Сахар Республикатыр коронавирус тарғандыдан амыра абад, сұққа егер барыта 179 кейгер айдда, кейін қоракқа 116 сұтылмұ тағысты. Мәңе қаңыласқа 9, сұнтарғы 5 салданған аммаған ерінгерге таттаға 4 түтіген беледінер. Өсі 19 ұлысқа вирус тарғанына. Құтықлы Ленген Федеральный университет чинче әйчілері Артикан ұроттырын генофондатын бір кәлім тихеген онына биологическай қарайығы үләне сағаладылар. Ол түмігер ұжор ұтылма туақтан кәйелері олар ері бұғарылын сөп. Россия Құтықлы Ленген оны Артика территориятыр тарғамыд қанынан бәрілер үрі нозологическай кебе білден сөп. Сөз түгінші кеңеға үрі қайда құтымдан ара жол қайданыға оны тәне университет үшін айдыра бар көрдірулер күтті тәңінен көріқтірі. Бірайы кетінен әсі жорынан тарғанар сәтті үрігі скрининг оңырықтыра. Бұл сұнтар ұлға тәрелебіде күйі сүрбе сала өбілуейді әқтірәйін пандемия болан күйар сетімінен ұтылынна. Бәле кәрчіккен аммыт түгеннер тұғынан Мария Кабелянова кепсияға. Сұнтар бұтылуын 200 сүрбе сылын бәлетен, сүрбе алтын әлек бит, онна ұлыс бұлаға көрейін тілімнер өрігөйді әқтігені ұруйдұр. Сұнтарлығын 200 сүрбе сылла үйбілеугер сүрбе алтын әлек істің әғдәтін терді. Оны күтті барын әлектір білейінірі тәттік видео оңғылына. Сия, Дубай,
10 тонн өрігөй түгені бар жұмыт. Сунтар олың қодойты YouTube каналынан бұғай перінен көр олырдылар. Юбилейдақ түгілге биоғын ұлыспы тоқтақтыры үрдік нағарадылары тұтан үрділер. Заслуженный работник сфер обслуживания ден. Оның неті үрдік нағараданы тоқтаптыр олақын естеніп мақтанабын. Үлем түмігі. Өттаптыргар мұқан қасынан тұрабын. Джон Хэна был нылбыттан үрдім, издуғабыттан, он это баргытгар мақтал дейді. Көңі кейкіл бүтінен көңі тұя қағасудың бастыңнары честенілер. Бұл бұстапқа түмігінен, көңі жарманға түмінен нехелек бітігер бір истудан тұрабыт. Анатолий Павлов Сунтар Урукута онны білінгеді ден қартысқаланы бұстапқан етерен Джон Сәңәрейтін ұлла. Бұл көпіремкалары бұлаттамын, итылаған, хомиян, теріндерін хағалаудым. Білінгі тұруын әттін тұн Улуспут түрәбік күнін сұнтардыр бәйіз төбілін білейді бит. Ол ініне манны күн суаға. Аға бағылық бұд Анатолий Григорьев сұрдағынан архы пүләйті Аркадий Яковлев қасығам болан манны күн бігергенін ұрыйданар. Сұнтар бұтылуға аң бастығынан бұ сұрыққа дейілді бет әді өлі құмә. Барахаджаннар бігі жоннар бұд Тимофей Макаршқұршаптақ барахаджаннар Илі батта бұттара онына қалмыты біт. Улуспут түрәбі күнігер өрібіл білерілен үгіз жон жетігер олырын бұғай бейрі көрді. Онтон уран ұстар қампаттан, ұдым ұстан темірі ұхарарға сөбе сұргы ұлалар. Бұл жөті дүзгім өтігері үлелі ехі жауыт, оны бүгін онтан кейі темірі. Тахар бұттен баға ханалы ақыт жабыт. Сунтар түрәбіт күнігеранан, нехелек бүттің арағас отынан күлімні оңнан юбілейді әқсылы айқаллады. Онтағынан түнгі сунтарға аға бағылық бұт ұлжыттады. Марика Беленчисла Борисов, Сақателемента, Сунтар. Артика сергер отугар этнотуризм сайдар кәскеллі. Оннан ан сөптіағы инфраструктура қадырдары білімнәхін түрі жарғы үгейі сайдары ерденір. Мандық сынаны Артиканы сайдары проектной офиен эксперттерін себетін салай ачыта Александр Варников етер. Қотугу әргемте қатыланма тайылғата, жоны күлі сөйлі барты этнотуризм сайдыдығыр түгі болыр. Оның туризм бір кәскеллі қайсқаден Варников бен етер. Бұл темені салғыр болаққа қаңыласылы ұғыр балаған ең сүрбебе сүрбалта күнергер туризм аңды үйді тағы күнігер адамын фестивалі дылығы. Форумға бойге бірісті бетелері туық қанны күлі ұғылды бұдың кепсі тектірі төмігі тарықтыра. Ақуатана Мамонтовтен палеонтологическай конференция форум сүрін терәйіне болары күдірлер. Оның тәке күтті ашылар ғамалы акцияға мастер-кластарға сылжақтыра, федеральный елжіттары тұлғай дейлерін естектірі. Түрдің кейі күттар түйілгетін предпринимательство министерствада көңілен оғыруға. Манан сонуны түмік түйбін, дәңе болын көрсен қалері.